Oke, selamat siang. Kembali lagi dengan saya, Paru Bintang Senapan. Kali ini saya mau nge-review senapan angin Predator. Untuk spek senapan ini laras alur 12 OD 13, udah pakai serobong ya. Untuk tabung tanam stainless. Untuk kokangan samping atau disebut seat lever, kunci trigger terpasang juga di sini. Ini ya. Krengsel kokang di sini terpasang juga. Untuk adaptor single shoot bisa pakai magazine. Manometer tekanan di 3000 PSI, aman di 2700 PSI. Untuk popor bisa maju mundur seperti ini. Ini juga bisa dipakai peredam ya. Seperti ini ya. Ini ya Pak. Ini udah ada areal teleskop ya. Mau pakai teleskop apa-apa juga bisa. Udah tersedia ini rel klasik ya. Untuk harga senapan ini 5,5. Kalau minat hubungi saya langsung WA atau BBM atau via WhatsApp juga bisa, atau telepon juga bisa. Salam satu laras.